Dami di mata nasumurung siang saluh naroka. Imanang maramuti hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan ai. Amin. Jumurun ako tabigi hatani diwata dihita di bagasan tikion ima sian Lukas bidualu mamuka sian ayat 26 rodi ayat 20 siang. Semua kadongan nunga tabigi nakin hatani di bata. Nuaing gabi suku madi. Adong dope siat kita sian huriaon nasai laho ibana tuhin naborni akka nahinalongan rohana. Adakah? Oh, tidak ada ya. Iya. Yang setiap hari adong do pengalaman nami di Pulau Raja marga satabi mejo marga manulang budo sedana nabawat ng taraw do ibana apala saksadai SMP ma di leong kareta so ina ma ibana mambok kareta ujung na marsitobo ma mate ma dan terima bapak nai na marjunggulu anak sasada nai kolani jadi nang penunga tudian saya lau doa matai tiap hari ulang tahun ni anak kone dibuat do kui ulang tahun nai masuk susongoni do adong dosa kita nasongoni dah ada hati anggo sahadi dosa tahun alani nama lungun alani na rambaon do babuidi. Jadi dia mua kadongan sapor siaot naing dohonon na disi memang tangadong lapatan ni nasai lau hita tu perbedaan tu kuburan mana alani api mana alani sihol ni rohana pe mana alani namar guru pe mana alani dan jadi hita si songon kamu akadongan saha porsia puasa alana nuai fenomena di huriata bahkan di halak Kristen nuai ngaumbiaran colma mamereng namate sian namangulu soina masangak ni namate apalagi mulu adong acara keluarga namoding badi pabuas no nari rohana makatai atik pe sodia lusing jaladung mate pe soina ma diargai mama sumasu mau dihami digelingon bah naruhaku sia dia do haruan ni pasu-pasu sian namate tupas namate dak kiamar minggu jarang ditanda Tuhanna dak lasya ni mahita mangido madok asa di pasu-pasu waduh baik perjalanan lagi alani dia mua kadongan asa teida ma ditupukon songot dia do pangalahon ni halak nasai di perbadana sinonggopan todina hodar nasida di ayat 27b gabe jupang Yesus masa halak nasian gadara di perbadan manang di kuburan ari-ari do ibana tinggal di si arian nang borngin swadong dongan. Jadi ahado motivasina dan apala binodo alai adomma nuaing kuidahami ruas ni huria na tinggal
di apala parbadan ni sahalakna suado agese molo di kota biasa dia teh on jabuniba apala di lembung mah kubur ngumum ala suadong tanah kan itu mai. Jadi dia mau kadongan anggo di rohani halak jauh di satik kini subando rohani halak nasai masaur tu perbadan nazis di nasida tung soboi do nasida saur do ngasahuta tang oi ikon di pasiding ido baina gabe ari-arina ingananna guluna di perbedaan. Kamu kadongan ima molo nunga disonggopi tondina hodang. Hidupnya sudah jauh dari masyarakat. Hidupnya akan berpisah dari keluarganya, dari anak-anaknya, dari orang tuanya, bahkan ale-alena sisolkon. Alanya todina hudarido. Sedia do todina hudari. Sian sibolis. Alam marhuaso mangarazai do sibodisi di bagasan rohana gabe lalo marohana gabe dang iboto be marroha nakindi do dang marabit ibana dang marroha ibana ima dia mau kadongan molo nunga disonggopi si bolisi manang todina hudari sada jolma ala dan lono rohani si bodis tuakana merdame tuakana saroha tuakana sapunguan saya terus do si bodis mamula-mula manggaoi manusari akka nasadaroha. Jadi hati-hati. Kalau ada gejala yang demikian kita jumpai dimanapun juga di gereja, itu juga sudah termasuk dia dikuasai oleh roh jahat. Ima sibolis. Jadi dia mau kadongan saporsian memang ngeri do. Pola do siran hita do keluarga. Dan perlu ibana keluarga. Napeting marbusu, marbada. So mardonga petaho. Ima ulau sibolis. Dia mau kadongan molo nakini taringoti sahalak nasi nongkopan todina hudari ima somarabi ima moluni halak nasi nongkopan dang diboto ila dang diboto sopan halak nasi nongkopan ni si Boris ido buluna alani dia mau kadongan hacid do pakorhoni molunga si Boris mangarazai rohani colma nungna madagu ngoluna tu ulau si Boris holan dirina namar marjea ola satu pinoparna alani